Dai, vamos embora. Thank you.
10 cu 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cu 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cu 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cu 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cu 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cu 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cu 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, o mai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, atrás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, com outro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, com outro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, com outro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, à frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, só tens que acompanhar, 8, 9, 10, estás a fazer, estás a puxar o pescoço, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estica as pernas. 1, 2, deixa puxar aqui. Aqui para cima, não ao pescoço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, à frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9, 10, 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
cum să nu mergi? Păi de să simă, de că vreau să simă, nu mai cipoși pe aici. Și cum să nu mergi? Păi de să simă, e un mantă o trocă. Trocă! Urmă! Doși, treci, coati, simși, săși, set, ori, nou, trocă, urmă, doși, treci, coati, simși, săși, set, ori, nou, treci, cu otro, urmă, doși, faci cansando, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, cu otro, urmă, doși, treci, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, outro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, outro, vai lá com o tempo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, outro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pus a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca mais 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Encontre as pernas. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, falta 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, faltam 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 8, 9. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, conta-te, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, faltam 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, últimas 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6. Sete.
9 sani. Am spus de 30, 30 luni și 30 luni. 30 luni și 30 luni. 30, urmă. 20. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. Agora encolhe as pernas. 1. 2. 3. 4. 20. 1. 2. 3. 4. 6, 7, 8, 9, 30. Eu não consigo mais. Olha, mas eu acho que está com isso. Não, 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 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Vamos fazer isso aqui. Puxa, só 30, vai. 1, mais uma outra lá. Acabou. Boa.